isagot mi kada kayo ti istorya ana paulwan. Dagiti maiparit amula. Tampok itangal daw iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero dito'y drama ana paulwan. Alipugpong! Jak naputan ti kadatan iti daytoy akabakiran, Master Agilos. At daga po na, nuapay anak kadanon ta iti daytoy akabakiran. Ano? Oh, agina natin ito yan. Ay, wala. Nabanog ako na magmag na. Angamsi ka. Talaga nga. Immortal ka. Pulos asaan ka mabanog. Angaman niya nga tatyaramiden ta ditoy. Dahito'y tirigat na tatao akla ang analay nga agsao. Amangan no mabanog ka dumdumwag iti bagbagak. Sana to ang mabanog. Kita ang dagiti apag iso amatan nawagan ta. May sabali di ta pasat. Iti nakadanunan ta abantay. Awan unay ti dadakla pinuon ti kayo di ta. Ket addaga po na, nuapay analayang dita. O ngagpaiso. Nalawa nga umaday ta. Angam. Mula ka di dagiti makit-kita ta. Ngagpapada ti katayag ken kapuskol ti bulong da. Adayo ti madanon ti panagkita. Ket mabigbig ko ti nga dagiti bulong da. Amok, no anya akita ti mula dagita. Anya mula dagita makit-kita ta, Master Agilos. Maiparit amula. Anya? Dagita maiparit amula. Ti pagtataudan matlaang ti makunkuna a maiparit nga agas. Ha? Wan. Droga? Wan apong bubod. Marihuana dagita na imula? Imbagaman. Ay, naglawa na plantasyon dayta? At dalakit di agbambantay dita. Isong agan nagta. Saan ta nga umalis dito'y ayanta? Sige. Pagpaliw ta. Ay, sos! Kabot-bot rin tiin mo layo bognot. Di ka man mangipadanag bakit dupaya. Pagkwaltaan da ito yan. Ay, ulay pa'y. Kulag ti kwalta atangdan mo anag mula akasukat ti angos mo. Ulay, tanasigla ta katumalay. Nabuntog nga dayo dagiti kakadwak. Iso nga iso dati matiliw. Asos, bognot. Di ka agtalak iti kinasiglat mo at tumalay. Kasanod, no maisagod to iti lanot ti kayo data sa longgyad alam lamay ti dapan mo. Siya ka talaga. Bakit kaadupaya nga talaga nga. Ay, Saan ka kadi madanagan? Siya ti kapapandakan. Ken kakukutungan kada kami nga kakadwa. Nalakan tulang ti panaglibas ko. Ken adda plano. anya nga dayta. Apa man asumangat dito tibak nang nagpamula. Kat itidnan ton titangdan mi. Sumalog tayon tun. Kadwata dagiti putot ko kan anak mo. Anak ta kunamlat ta ka din bugnot. Eso, matla nga eso. Putot ko ngalod ida. Ala, saan ka na madanagan? Lengtam kay ditay bagas tibog ang insangpat ko. Taison ti pangaldawan tayo. Ay, naiturog ko. Itata kariing akon. Ngam sana ka na ano? Kaya't nasawan. Awan sa bali a tao ditoy. Awan nagbambantay ti dayta naglawaan na mulaan iti marihuana. Nakaring kagaya man, Wonder Bubod. Ay, Juan! Awan da sa napasama kanya iti pan naturog ko. Kay papanan na nga awan sa bali a tao ditoy. Adda babasit abalay iti asidag ti karayan, dita baba. Kasta? Dagiti agindag dita tinagmula. Dagiti taga dito'y nasulinak a lugar. Kaasida nga rodmat ano matakwatan ti otoridad dagita amula da. Nadagsen ti dosa dagiti agimula iti kasta klase ti droga. Saan da nga amo nga imula dagita? No awan ti nang ibilin nga agmula da. Kan awan ti imula da. No awan matinangted iti bingi. Wan anya? Inosente dagiti nagmula.
Isu ahos to ti kinunam. Kaasi damit. Anya nga rod ita. I-report ta iti otoridad ti may papan iti marihuana. Saan? Gundaway ta dayto yan. No saan ang agbidot. At dagong guna amay paay iti asino man nga gi-report iti legal nga aramid. Kang runaan, ti may papan iti may parit nga agas. Tao ka talaga. Ay, muwan. Ay, jaklat tamay ka, ti gagangay akalikagong ti tao a bumaknang. Babaan ti kwarta. Ti panunutem, ket agmay may sakang agbibiyag. An-anuam ti kinabaknang, wano kwarta. Wan nga rod. Lipatan mo ti kwarta, wano anyaman a kinabaknang, Wonder Bubod. Gaputas si kadayta. Ha? Sika ni Wonder Bubod. May saka anakaskas daaw alakay. Ha? Hay! Tadum ti pa natin na itugol iti sango. Di ka gargaraw. Ha? Makitkitak tinangibiyat iti dayta. Ket umayon ti may kadwa at tadam ti pana. Masipaw mo ti tadum ti pana. Aglingad ka iti poon ti dakkel akayo, Wonder Bubod. Ay, Agtudom ti tadam ti pana iti ayanta. Agpakita kayo amin. ha? Nanabtog amin iti daga. Ay, nablodan ah. Di mo pa kadanagan ida, Wonder Ay. Bubod. Awan na bate kadagiti imuli. Kadagita nalayog akayo. Makita ta idan. Umay ka, Wonder Bubod. Palutputin ta dagita atat tao. Agsao ka. Song batam ti saludsod ko. Ay, awan na awata ka sa ludsod mo. Nita? Oo. Ha? Oo. Si kakit di alakla kayo dan nga dayo ng amsak tinagkalit. Ha? Ni. Anyat ka ba alam kanyak nga inudog sulak tabuksit mo? Di nakpagluksawan. Ulitam ti damdamagam kan kuana, Wonder Bubod. Hay. Asino tinang bilin kada kayo. Nga agmula iti maiparit amula. Awan! Ibagam ti agpaiso. No di mo kayat. Amay salog kayo. Kat may balod kayo jipatan. Kabalan na kami, ikit din nga isa. Ay, di kayo agkatawa. Nita. Ay, di kayo agkatawa ko na. Pagbalodan ti pagtungpalan nyo amin. No di yung ibagat ti kayat mi amamuan. Nagbayat lakat ti mang tapis kada kayon. Ay, Sige tapisan na. Kita akno di pagtubuan ti adu abu kol day talupam. anya. Ay, Master Agilos. Sika kumati mang palutpot kada gito'y atatao. Amang ano makatapis at laag. Kat isupay ama inayon iti adon abasol ko. Saan kayo aman ano dito'y purokyo? May kan kayo pa iti pagbiyagan. Ken mangan kayo ton iti gagangay akanan ti tao. Ay, agyamar kami No saan kabenton amangan laeng itinaling ta akamuti. Kano makaraban kami to matan akanayon iti nakalata nga ikan. Matungpal dagita atarigagayo. Ay, kat malat. Ngem ay wen nyo dagiti kapurukan nyo alalaki. Tatilaan kinapudno ti sawenda kada kami. Ay, delikado Todo kanda tayo dagiti lalakay tayo. No, ibaga tayo ti agpaiso. Nga wala pa sulay ta. Saan nga tama ay ayo dagito'y ababae, Master Agilos. Basit laki na anos. Narigat day. Malukoy tantumat layda. Ay, wala. Ket no ibagadan ti kinasya sino tibak na nga amo da. Pumanaw tanton ditoy. Narigat day. Panawan ta dayto'y alugar. Saan tanto ka din nga agsoble? Tintugon daway ti mangibaga iti songbat ti saludsod mo. Adawor iti adayo. Ay, dahil. Ay, dati, kalalugan na kaslatawa. Helicopter ti makitak iti adayo. Aglamang ka, Wonder Bubod. Anya? Siyak lang ti aglemang. Di ka dadali ti gundaway. Dahil. Aglamang ka. Sakbay ang makita da ka. Ay, agdakabusol! Oy!
Mapantayin! Pinagruaan tayo! Sige. Ibukaw yu ti kaadak dito'y anang pungo kada kayo. Ay, bukasan amin dagiti lamang ang pinagpungo kada kami! Saan kami ang makapukaw iti napigsa? Ay, agtison ti helicopter, Master Agilos! Di ka pumanaw dita naglamangam, Wonder Bobot. Oy, da kayo. Ay! Masiguradok asap-sapulan da kayo. No asino man dagiti naglugan iti dimteng helikopter. Ibagayon to ti may papan kada kami. Ay talaga nga ibagami! Tapno paltugan na kayo! Istulbo kayo iti talaba ako! Ay, sos! Mabsok tayon! Adon ti kanon tayo! Ay, sana nakas dagita tattao akas iti ibagbaga nagijay dua nga imay ditaw. Wan nga lod Ang apay nga saan nga agsasaw dagita nakaabungot at tao. Anang yag kadagito'y amakmakan. Kutne, mapandansan ijay uma. Umuldan sa kabsat dupaya. Masapol, amaamuan dati kaadda dagiti sa bale at tagapatad dito'y ayan tayo. Ay, ibun Ay, kakadwa! Mapantayo ijay uma. Sulutan tayo dagiti amo tayo nga agtulong ijay uma. Awan kakadwa! Aday jay, dagiti lalakay tayo. Mapantayo mat ijay uma. Ay, intayaw! Agpatingga kayo langan dita nagtakderan nyo. Tanglan nyo dagito'y atat tao. Hay? Tekonam? Maabak mo dagita amo mi? Agbabawi ka no kalitom ida. Awan ti almas mo. Ukasak dagiti lanot a pinangpungo kada kayo. Mapan kayo iti ayan dagiti amo yo. Ket ibagayo ti may papan kada kami. Dala sumalod nga ukasan dagiti lanot. Naktangan akon. Apo Diyos, nataysan ni Master Agilos. Ay na, pinagtudodan ti bala ti paltog da iti ayan na. Ay, isa nga ili amo. Imuli tinatay ka kayo. Uli ni Agilos iti kayo. Ay, nagsiglatan ako malayat. Paltugan nyo. Ay, Apo Diyos, ay sus. Napuntahanan. Agalos-osan nga umulog kat. Ay, dara-dara. Hoy! Mapaltugan nyo amo. Nakakabit. Kabit niya. Amatin na. Ay, Master! Ay, gaya mabalin ti agpukaw. Mangagdak dagiti kabosor. Angam apay a pinaglemang nak ni Master Agilos. Awan ka diti maramidak tapno makatulong ang ilabuan. Napaltugan Ha? Ay, sus! Batayon ti siya ngayon, amo. Ay, anon ni Master Agilos? Ay, saan? Ay, jak itulok amatay. Ay, arayatak ni Master Agilos. Ay, sus! Tawanan! Kaslabang kay ato kakmutan ni Master Agilos. Ana ipaiday ti katengaan dagiti agsasala tagabantay. Ay, agtutungtong dametan kadagiti amo da. Kat sangsangwan daan nakaprasko. Ay, amo kon ti alamida. Agpakita kon. Inakmat makiinom iti nakaprasko. Ni Master Agilos tegapona. Muapay anaturedak asumango kadagita nagtagipaltog. Alaek ti bangkay ni Master Agilos. Ay! Dahil lakay, akadwa na tao. Umay matlangan dito ayan tayo. Urak to, magpakita matlaeng. Anyang ay, padak alakay. Nakita nyo. Amo! Pakita. Iso da ito, iti kadwa da ita. Salsalan mi anatay ataw. Ay, natayan ti kadwak. Sa anak ang lumaban. Basta ito yung kanyak ti bangkay na. Ay, Master. Ay. Paingay ngayon tulok mo na patay na kay. Kasano pa yan? Timbagbaga ni Master Scientifico. Wonder Bobot.
Ha? Kumpet ka dagos ka. Apaman asumungad ti alipugpog. Si bibiyag ka. Agsagana ka. Naala kon ti kasapulak nga impormasyon. Kontra iti akin kukwa ka dagiti marihuana. Kumpet kan kanyak. Itan. Si bibiyag ba tayong pag-alap yung anatayin? Ay! Tugan yung ito! Umadayo ta dito yan, Wonder Bobot! Mangrugin nga ikisap ti apoy tinalawa a plantasyon. Natiliw met ti milyonaryo nga aking kukwa kada kita amulan. Ay, Wen. May sawan to dayagang ganat dito'y pagilyan. Madusa day giant. Sungbatan ng tinagbasulan na itiliteg. Ditan gagayem, tinagdibusan ti tampok na istorya itangal daw. Iti pannakigasang-gasa ti mortal a hero. Dito'y drama Anapauluan. Alipugpog! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Ganiti direksyon, Kirby Rillera. Sound effects, June Rebutazo. Musika and computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipugpog!